ғажайып түн. Деңізде чайпалған бақтарды. Қарач, ұқталасан таң атқыша басып жүрін келеді. Мен дақ, айдын жарығы, сүдірім жел. Екі өзі сүйізді, толықтап тұрғанды. Сәйді, мен сені менен түбөлік, түбөлікті шағым келеді, сәйді. Түбөлік бұл? Түбөлік. Емне осы дағы? Емне осы дағы? Бері ғана құрқаным. Бөді ғысықтан құдайының өтіз болып, екі өзгі бейлімін жарса. Бұл бітірлігі өзі бітіріп, сен әтеніңе күз көтші барып келес. Ана үйгі жақырып, жашым шағымызды көргөзіңіз. Ағайын туған менен таныштырабыз. Смайыл, мен сөз жақшай албайым. Мен дағы сәй, мен дағы. Сәйді, елі бач, елі бач. Сәйді, елі бач, елі бач сәйді. Мен сен еш қачанға бағылбай, еш қачан тарыппай. Көресің ба, өкөз бақтылы олыс. Бақтылы олыс, сәйді. Мен соғыста жүргенді, сен өлтіріп қалсаң, атың омар бек қой. Қой, Смайыл, түрілек балығат қойшымыз. Заман емне олып? Қандай болып, кеткендердің қайра келері болыр бекен. Келем сейді, келем, сөз келем сейді, сөз келем сейді. Қайрым болып, сұрым. Қош сейді, қош, келем, сөз келем сейді, қош, қайр қош сейді, қош. Қош, Смайыл, қош. Меске күндері, баса жеңе,
Эң күчумада курман аким эки көтөн катал кылан өкөт дежеңе. Оозуң амай анайым, оозуң амай. Айтканың келсин. Мен. Нандан жеч. Кото апам кайда? Апам күнөдө. Эске ола. Анда апаң кече бөбөктөрүн карап тур. Кечинде болсо. Тур жүрүп жөнө. Кумарым. Кумар бегим менин. Атаң байкуш. Сен жарык дүйнөгө келип төрөлүп калганыңды укса, эмне гана болуп кетер эле? Кайдан уксун? Коштошордун алдында каргар таңдардан уялганымдан жүрөгүмдүн алдында тыягым калды окшойт деп кубанта да албадым. Мейли эми алтын баш омон болуп жеңиш менен кайтып келсе, ушул сагынычтын баарын утулар. Сенин кумар болуп төрөлүшүңдү каалаган эле атаң кургур. Сейде, ким менен эле күбүр шыбыр болуп сүйлөшүп жатасың? Ой, тиги кайныңыз менен эле. Я, эмне дейсиң? Келиңиз отуруңуз. Ой, тиги Исмаил деген айныңыз деле бир тике чакырып алып такалап туруп кое бердим. Кат жазбайт кеткенден бери. Анда тиги байдала кимге чакырып алып бир тике такалап туруп кое берсең сейде. Ал да кат жазбайт кеткенден бери. Биздин туугандар бүтүндөй чогушту. А сенчи? Жеңе, баланы кантем? Көздөй кайны узап жатса, тамагыша каралашпасам болор бекен. Туура айтасыз жеңе. Мен дагы үйдөн азыр эле келдим. Ошентсе да балаңды уктатып коюп, кес барып көрүнүп коюп турса эле. Макул жеңе. Кой мен басайын. Кой. Эмбели. Сейде. Элеңди бере турчу кейин макул жеңе. Рахмат. Жакшы тур сейде. Эмес. Чынагым мен. Үшүп кеттиңби? Азыр жылынабыз. Деди, уктуң бу? Амансызбы жеңе? Аман чыгып. Түз жеңе, атайын бозосу түрүп койдум эле. Ошол жактан коштошуп жөнөмөй болуп. Жүрсүз жеңе?
Мен силерди көчөнү узатайын. Менин барганым уят го. Эмне суят жеңе? Кысмайыл экем үчүн жүрчү. Ал согуштун чогунда жүргөндү. Эгер фронттон жолуп калсам, эмне деп айтып коёюн жеңе? Бизди жакшы турат дедесин. Анан дагы уулду болгон сүйүнчүлү. Эми калган жаңылыкты өзүң деле билесиң. Жеңиш менен кайтып келишиңи күтөбүз. Жеңе, көп кабатырланбаңызчы. Көрөсүз го, биз сөзсүз жеңиш менен айтып келебиз. Андан көрө Кудайдан болуп Исмаил экеме жолуп калсам, жеңе, сонун болбойт беле. Анда эмесе биз жөнөлү жеңе. Кош жеңе экебай, кош. Кош айланайын, таман барып келсем. Зейде, кургатылган тамекеңден барбы? Ооба, бар эке. Кол келгенде мынча калтырайт Зейде. Бүгүн өзү суу эмессиң го. Же эмне, ооруп турасыңбы? Жок эке, тиги кичине ал өз ыктыяры менен эле согушка кетпей кое турса болмок. Мейли, ал деле намыска төрөлгөн жигит эмеспи? Эл барган жерге ал да барсын. Сейде, анча эмне чочудуң? Жүрөгүңө жаман албай эле кой. Ушундай кыйынчылыкта өзүңө чыйрак бол. Эртең аскерген келгендердин үй бүлөсүнө аштык таратат элек. Сен тизмеге кирбей калдың. Эсиң бар эмеспи? Ушуну сага түшүндүрөйүн деп элем. Түшүндүм аке. Биз эптеп күн көрөбүз. Атиги тото жем окшогон көп баласы барлар алсын. Уйманда жат Сейди. Эгерде кыйналып баратсаң, уялбай эле айт. Үстүмдөгү шинелимди сатсам дагы, балама булам ыктап берем. Кош Сейди. Уйманда жат. Сага баарын түшүндүрүп берем Сейде. Азыр ар кимге өз жаныгыма Сейде. Бул кыргында башын калкалагандар эле тирүү калат Сейде. Ата бабам көрбөгөн, түшүмө кирбеген капкайдагы фронтко барып жалгыз жолум мен жагып берет белем. Атасын бир күндүк өмүрүм болсо да ушул жерде жашап өтөм. Сейде, сен менден коркуп атасыңбы? Коркуп атасыңбы? Коркпо. Кудай жалгап, кыштан чыксак, даялды чатык ала кетебиз. Ал жерден сен ким элең? Кайдан келген эмес? Эч кимдин иши жок. Сен өзүңдү чыгара көрбө Сейде. Уктуңбу? Менин келгенимди эч ким билбес. Апам иши. Жок. Убага келгенде апама экөөлүп эптеп түшүндүрөбүз. Апамды да сагындым. Сейде, мени издебегиле, өзүм келип турам, уктуңбу? Ош Сейде, эшикти илип ал Сейде. Бирок элди, элди катты Исмаил, айтчы. Бирок элди катты. Айланайындармай, жайчылык болсо сакалымды ачуу жашка жууйт белем. Жүрөгүм өттөнүп баратат. Уюм жоолуп кетти, кайтыңызчы тезирээк. Бүгүн тотойго үч бурчтук эмес, момундай кат келди. Сыягы командиринен көрүнөт. Мындай каттардан жүрөгүм үшүп өттү. Болгула, катты ачып, ичине окуй салчы.
жақсы қамар болса, қамыр мені чаптап беріп қойырмын. Ол балам. Оқой ғой, балам. Қымбатты Тотой жеңе, сіздің жолдошыңыз Ақматақ екемдей, әл жүрек, тәмін басып атылауыз мен сымықтан ауыз. Қымбатты нелерім, ғайматтан ардай болу өсіп, өз мекеніңер нұрмат сыйлығына татықты батырлардан болғыла. Айланай, оқи ғой, айланай. Біздің әскерлер чабуылға чыққанда, душманды мен орны тосып қоғын, тікенек төзімінен өте албай, Волга дариясын жегіне қамалып қалдық. Ошондо, мен абайланыш қасымға, ешкім, ешбір жокер жағып бар албады. Жамғырда жаған душманның оғынан, біздің әскерлер бұтқырларда, байдалай кеп өз жүгіріп барып, сұп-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 
Олдар тұрған ақтыңды ма? Осал жерден ақтыңын көрсет керекен де. Білбей жүрген екеміз. Көрсе, көрсе жүрегінде жағар тұра. О, шорынға тұқан тұдай. Шорынға тұға бай қышым. Өз орды неме. Жүрегі тұрстық бір бейт қо, әке. Өзі тіген тіп қиын алып жатса. Балдарыны оғызына түште. Араң бағы отырса. Файда алғаза олып тұр деп. Айтуға. Қантты тіз барады. Жайчыл келсін. Ел тойынсын. Ана. Ана елімізден шыққан батырды. Ұрматтап тұр оғызағыз. Аға чейін бірің ердің оғызыңардан сөз шықпасын. Бірің ерді. Бекен бұғыла. Құтың арбы дей. Сейді. Елжу. Сейді. Елп кет. Апаң. Апаңды да қалу өтін әте. Үйгі жөне сейді. Айлан айын апа.
Берекем апа. Кечир мени. Кечир. Егер өзімді өзім өлтіре алсам, тағы жыл мерзімді төмен өлсем, ертең ел апам жанына көп қойғыла. Апа, кечір мені, апа, кечір. Кечір мені, апа, кечір. Мен ұрыстан қатып баса бердім, апа. Қарғышың маға дейсін, апа. Қарғышың соғышқа дейсін, апа. Қарғышың кер маға дейсін, апа. Кетір, апа. Кетір. Өчім алам. Барынан өчім алам. Біріңде дәй ойым. Барынан өчім алам. Апа. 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 Ось, апа. Ось, апа. Ось. Жашырба, ашығын айт. Жашырып жапқандан еш пайда жоқ. Жашырып жапқан жерім жоқ. Сенің күйің соңға бет бара жатқанда бес атамызды міне бес ауылынан түсіп қашып кеткен. Қашқаным, қашпағаным қайдан білем. Әскерге алып кеткен өзіңі қандан башқасын білбей. Көп уақыт өткірмей, өз еркімінен көрсе, жазасы жеңілді, сен үшінді түшін. Түшін көнді, жоқ күшіне қатып барылады ілем. Ал көк түшіме! Аңдан көрі, өзіңі, үйіңі, жақшылық қаласаң, өз еркіміне, ашқа-шыға. Мен ештеге білмем деп едім. Болды. Өзіңіз өрбелі жаман, жолдық сәлсе. Бұл іштірағы ел дұрт болып, кенеш көрбілі. Ертең бізге жолдың басын. Сейді, жаланам сізді қайдағат жүрісің е? Көрбесім, білбесім. Қош, көрбесім, білбесім дейші. Адамның ғанда екендігі, шында жамандықта білет тұра. Мұл жерде тұрғандар. Мұл жерде жатқандарын жөріптір бе. Барсын, әл барған жерге, алда барсын. Арам өлбен иттігі, сасығы, әлді қаптайты. Сен үшін, жүресің бе я? Түшін көндемне.
Качса качып жүргөнсүз. Мен аны билбейм, билбейм. Ар күн көз жаныгым бар. Кара башын сактаса, сактап жүргөн чыгар. Алдыңыздан кыйылткан жолукка кел. Жеңди, элдин баарысы майып болуп калсын дейсизби? Эме? Мен Смайлдан жамандыгымдан майып болуп калган экенмин да. Мен сага Мен сага ахмак десе. Сойдым.
Бұлжырава! Әй, сен білек! Сен мені қойып, өзіңде бір! Заманың бөрі болса бөрі болды! Әй, азыр! Арғым өзім төсем де ойлет, сейді! Әй, сен аштан өлпірастан дағы, е! Ешкім сенің ұзыңа сұтамыз байды! Ақымақ болбы! Әмде ұшық байсың, е! Деніңді жүті алдың ба? Жемне! Башқалардың балдары өзіңдің айтық болып кетті, иә? Жетсет, қышы ойын қатылдап, тішімнің керін зор отырдым. Мен ұрдайым, мен дейм, өлсе башқалар өлі өрсін. Мен жашағым келеді, жашағым, өзім үшін, сен үшін, балам үшін. Тоқтат, Смайл, өтшік ба. Егер мен сен өнчім болсын, әскерден, бездеп қашып келерін ас болсын, андарды. Ағамның ашылағы жетінді алып, жетіндерінің алында өрші бөліп кетін сұрай. Қайсы беттім мені? Бар албайым сейді, аңке албайым. Мен сені сұрап жатам, барып кетін сұра. Ұйдың қанды өң қолы қолымдаларын жасы менен жүк тазартын, Смайыл. Жоқ, сейді, түшінсең, аңке албайым. Құдіретін жетпей, сейді, қайсы беттім менен барам? Сен сұра осын, мен сұрайым. Сейді, қой отырш, қой отырш. Бейін, сенден башқа демен бар? Таянар тұғым, сейсін. Құмар бейін. Мен сенен сұралып жатам ғо, өтіліп жатам ғо. Барып кетін сұра. Ел кетірсе, мен де кетірем. Сейді, түшінші. Айнте албайым, сейді, түшінші, айнте албайым. Құдіретін басты. Жаңғы түшінші. Сенен сұғанынан бола албайсын. Сенің көзің адам түшіңен қалмаптыр. Амен. Жүзім құрысы сенің. Көп сүлеуі. Сөгін құрғыз бай, көм сал. Оға! Мұна бұл қоқтының ары жағында айыл жатар, әйл жатар. Анда поштачы құрман бар, тотой балдары менен бар, мұрза құл бар. Исмайыл. Оа, Исмайыл бар. Бірақ сен башқалар қоқшы ойсың. Сен жат адамсың. Өз елін ұшында көң аптағанда. Құрылыңа құпты өп. Өз еліне дұшман болды екенді. Сені сақтайым деп жүрген екемін. Көрсе, ұшында жаттықшы береді. Ой, жүр, кел гіле, ал бұл жерде, кел гіле. Стой, марча, беги, он убьет тебя. Смайыл, тыштан ұлтықты, тыштан әп кетам, жүзі қара, жүзі қара. Мұнда қол, тыштан әртіңа, қай, мен ақыры көрмешем мен, сені бар ашатам, қай тартыңа, қай. Thank you.